Salamat nang dakal, kasublungan aral ku. Karagdagan ya ing laman karing disan ku. Wa, init pasibayu mitutugtug ku, mibendisyunan ko ngan, kilwal at maging kilub. Lamak ing basbas ku, kapayapan ing manatili. Lumukan yung mayap ding sarili, bang potang maygit miyungkatan, alang maging alinglangan. Kapayapan, kapayapan, bandyan ye ngan kaorasan. Dakal nang salamat. Balen a mulit a atiu libutad mu. Napablasang karing atiung gagampanan mu, a atiung mibabayatnan kaking maging obra. Dapot uling babie meng makalampat ing atiung dapat mu, anting mayan mung atiung kukupkupan mu karing adua mung gamat. Napablasang kapamilatan na ing kekaming atiung gagabayan da ka. E ka maygit a atiung mibayatnan, uling nung makananu ya ing maygit mung atiung bibitbitanan, kasap mu kami, e ra ka lakwan magdili-dili. Kaya liguran a balayan a kekaming umukan, nanumang oras a atiu daratang ing miyayaliwang subuk keka, dapot e ka atiung paibili karetang bage atiung tatalanan mu, uling magkang magbili ka ketang maygit a ikaligtas mu, ala kang alampat a atiu karing sasakupan mu. Kaya samantalanan me balayan, kabang ing agusan a malino a atiung mamagus keka, e atiung mirinang kalabugan, nung mipante-pante ing atiung pamidapat-dapat a atiung dapat na ning balang katau, mibie pang lubusan ing karagdagan a babie a alang kumpas king kekang piyarapan. Salamat kekayung disan. Nung makananu king alang maging kasangkanan, babie yung lubusan ding kekayung sarili king kayang banal a arapan. Mayakit kayu nung kekayu atiu ing alang maging sangkan karing balang katau, ing kaligtasan bie yang ganap king atiu kayadwanan. Kaya liguran ku, nung nanu man ing akakit a lulto babo na ning labuad, uling maygit atin na kayu king kayang maging banal a arapan, babie ganap nanu man itang kekayung maygit a akakit mu naman, lalapo king kekayung piyarapan, e kayu atiung malulungkut, uling e ko mibili ketang maygit a atiu kekayu. Kaya king kasalukuyan, kalagu na ing atiu dela nang pamungad ning pamagaral ning kanakung minunang pamungad ning kambang a banal, napablasang ninuman atiu ing metung a gagamit king metung a kagaspangan, maygit na ne sanang alubusan e na na gamitan ketang bage a kayang pidapat-dapat. Nung king material a bage kutnan da ko ngan, atitimpla ye pa ing kagaspangan king material king kekayung gagalawan, a antimo king pamaglutung dela nang pamagaral kekayu. Ikayu ngan, e ku ngan maygit a mamungkal kekayu nung mapinu ngan ing atiung gagamitan yu. E makanyan, kanakung disan king kaorasan. Kaya, siyasatan ye ing pamagaral a midala king pamungad a panimula nung makananu karing aduang klasi king material a bage kekayu ngan, ikayu ngan, a anak kung disan king kaorasan, lampatan da ko ngan ing kagaspangan, ati yu ngan pa kekayu. E makanyan? Kaya, king bage ngayan, inungkalan ne ning minuna ati yu kanaku, uling kaparalanan, babie yang ganap nung makananu da ko ngan aitayid, bang ketang kaligtasan, ketang bie alang angga, maygit akamtan ye ngan pante-pante, maygit mu sanang ayati yu ing pamaglinis, ayati yu kekayu. Lalu na karing kekayung gagamitan, ayati yu king panlasang mapinu, pinuan at pinuan yu na, kabang ing panaun makarikil ya kekayu. Alang anak, alang matua, alang lalaki at babai, maygit ing bage a mapinu, midala ya't magawa karing balang katau kekayu. Kaya liguran ku, king kasalukuyan ayati ku mulit tini pa karing balang kataung panamdam, lalu na king panamdam king laman, anti kung migaganaka karing maygit ayati yu kaorasan, lalu na retang mipanuanan king ati yu maging lunas, maygit anti kung malulungkut, uling ketang kabagayan a akakit ku, maygit ing kayang pamiadua-dua lub, makapungkul ya pa kaya, metung ya pa naman, mitatakal a maging pun karing wakat, dapot e ku ati yung tula, nung iti milakma ati yu kaya. Liguran at alasuyo buntuk, maygit man ing pamagaral, ati yu neng apagaralan, dapot gawan ye daptan karing balang katau. Nung makanyan, maygit ku neng ati yung lilipat king maging laman, uling oras ati yu neng makapuang ati yu karela. Kurindera, anti mu neng ungkatan itang maygit a maging bunga mu, ing ati yung mumunag ati yu kanaku. Alasuyung lalaki, king ati yung aldo napun, maygit e na ka ati yung magpabaya ketang bage a ati yu a e mu depatan. Uli na pablasang ding pangakung ati yu makatali king yatung kakarinan, anti nong makakampus king kakatas-katasan. Akakua mu la ding ati yu kanaku. Nung makanyan, king aldo ati yung Sabat, maygit man ibie me ing kekang sarili, uling ketang bandang tauli, maygit yang mirikkan ing laman, dapot metung yang kaparalanan, bang itang kekang pangaku balikdan met pasibayu. Akakua mu la. Salamat, wa ini ing ati yu kapanabilinan keka, potang maygit kang ati yung sampa karing kekang gagalawan, anti karing sasakayan, king abak a maranun, karin ka ati yu mangidilu. Dapot king gatpanapun a kekang pamanuli, e na ka ati yung mangidilu king katawan laman. Akakua mu la. Uling ing ati yu keka, maygit akumpusan ku ketang lunas a mipagkalub, dapot ketang kesiasan nung ati yu ing kalinisan king laman, maygit e ya babie kasikanan keka. Painan na ka king ati yu king laman a lulto. Akakit mu? Salamat. Wa ini ing ibie kung lunas karagdagan ketang bitamina king maging uyat. Ala na kang ati yung mipara-parada angga ne king angga, at mingat ka king ati yu maygit a pamamangan. Uling ing dayang ati yu lalakad keka, ati yung miyayaliwa atyu king ketasan. Akakua mu? ketang katakalan a kekang panlasa, nung mapalyari mu, keta kang maging kapitna. Alalasa mu ing ati yung payabut keka. Salamat yan ing ati yu maygit karagdagan, at potang bayu ka ati yung mangidilu, maygit ketang asinan a kasakmal, dinan mu, bat ding kekang uyat a melanta, ay ati yu king pali, maygit lang mipasariwa ing ati yung laman. Meyari la ding ati yu kanaku, ing pasbulan, babie ku neng lampat ati yu keka. Ingatan mu ing kekang kasasarilinan, aldo a misan a kayaldawan, ibie meng lampat ing mayap mung sarili ati yu kaya. Meyari la ing kanaku pu. At kaybat, itang babaing ay ati yu king ati yung bitis a panamdam, iya pa ing maging kadwa. Wa, ining para keka, ing maygit ati yu kang bayu matudtud king kabengian, aplukan mu ring kekang bitis king kalaruan a mapait. At kaybat, ibie ke mu namang karagdagan ketang bitamina ing maging uyat ati yu keka, ketang kapitnang basitu ing kabengian, bayu ka ati yung matudtud. Ingatan mu ing kekang sarili, uling ing kekayung sigwadan na ning panaun a lalapo, babo na ning labuad, miyayaliwang agle ing panamdam a makarikil, dapot ding ati yung mangabiasa, e ra ayumpuk ing ati yu lalaganap. Salamat. Yan ing kanakung babie lunas, karagdagan keka, ing pasbulan babie ku neng makalampat, ay ati yu keka, nung makananu kang payapang linub king kakarinan, ipalual da kang ipayapa, miras kubu mung tuknangan. At kaybat, wa, ini ing ati yu, mapalad ka. Ibie keng karagdagan ing kekayung makamatulid a kabiayan, ing maygit king kekayung kakalmangan, uling ating mumunag ketang gagalawan na ning kekang bunga. Metung a maging darya a maygit gawa la ketang e dapat, dapat sagkulan ku na bang e na mayakit. Uling milalablab ya, ati yu karing maging kasiping na, dapot ketang kaparalanan a dalumdum gawan da, dapot e mapalyari uling magtapat kayu, ay ati yu kaya. Ikwa ne, dinan mu king basitu, at kaybat anti yang kamuan. Nanu man itang dalumdum a daptan da, kilwal man at kilub, palibutan yang pisikanan ing danum a iti. At kaybat ketang pamungad, ay ati yung pasbulan, a kakerakal-dakal da ding taung mibibili kaya, ibie meng makalapat isabit itang panyulitu, ay ati yu keka. Ikwa ne. Salamat. Ati yu ya keka, nung ninu ing buri mung pagalawan, malaya ka. Uling ating buntuk a sasakup keka, dapot ibie keng kalayan keka. Ban ting upayan king kekang pamisakup, ibie mu ing ati yung a maygit makiugnayan ka. Salamat. Daptan me iti ketang munag sumala. Ati yu keka nung ang kapilan a aldo, dapot kapanabilinan munag sumala, ay ati yu meng marapat. Ikwa me. Ika sinabi, ikwa mu ngan ding ati yu. Bidbiran yeng ati yung ipisik. King mumuna, lalu na karing taung lalapit ati yu keya. Akakwa ne. Angga king kagulut-gulutan. Uling ketang kagulut-gulutan, karin la ume ating gawan siwang. Dapot, e ku ati yung paimburisan, kampatan ku na at kabatan. Salamat, mapalad ka, ketang bage a ati yu, marapat ati yu nang mipabalu keka, bang ing tibe a patibayan mu, maigit kang talakad king kekang pangatalakad. Meyari la. At kaybat ing katataulian, itang babaing a ati yu, pamiyug ne lubusan, a e pa lubusan makalampat ing kayang sarili. Ume ka, nung nanu ya ing kakulangan a e ati yung melampak king kekang piyarapan. E me ati yung kikiputan ing kekang kasasarilinan. Uling balikwas da ka ubung tuknangan, bang e mibili ketang kamarinayan ing kasalpantayanan, wa man tatak kayu king kasalpantayanan, dapot ating pamikunwari king ati yu keka. Ungkatan ko ring katutuan, bang alang maging nanumang manyalupsupan. Ikit mu karing ati yung mangabiasa, e me ungkal ing ati yung panamdam. Dapot nukarin ka mang miras, lumukan mu ngan ding ati yung mangabiasa, kalumpak da man ding kekang bakalakal, alang makaungkat king ati yung sakit, lalu na ating kaselanan ing panamdam mu king kakilub-kiluban. Kabang ati yu ing oras, maigit patutu ka karing babie kung lunas keka. Buring sabian ing ati yung bayangayan, yapin ing ati yu kapanganiban. Anti kung migaganaka nung ipalkas da ka, dapot ati yu keka ing maging kekang tangu king banal kung arapan. E ra ka ati yung umukan, dinan da na kang laya. Nung maigit, wa ini ing lalto ati yu king kakilub-kiluban mu. E ra ka patangisan, e ra ka pamatakutan, maging katutuan la. Uling ding anggang mangabiasa, e ro kamalayan ding lunto keka. Pagmasdan me ing ati yu maigit, agle na ning laman ati yu keka. E maigit a ati yu ing puting lalto king agle. Kapamilatan na ing kakulangan na ning kekang daya. Ing buring sabian, ketang kakulangan na ning kekang daya, ketang pagalo king kakilub-kiluban, nung baluan yu retang ati yung mapinu, a ati yung lulual a king maging dinat. E yu kabaluan deti, mapinu lang mapinu. Anting sinulad, makakatkat la ketang maging ate ati yu keka. Ing buring sabian, anti rong bubusbusanan, dapot ati yu keka ing sakdal a ati yu mung ipagkalub king banal nang arapan. Iyan ing ati yu kapigaganakan ku. Uling nanu man itang bage, e mungkal a mayakit. Nanu ya ing para keka? Uling e la ngan pamiyapsa a pepalkas ku. Kaya ati ra kang peluklukanan, mipalsa la reti at lumual ipalkas ku la, lalu na ketang pamandinat mu, atin pang maigit a daya a manyira ati yu king kilub. Ibie keng laya yu, dapot Gaganakan ku ing kasalpantayanan, bang e mibili ketang kamarinayan a atiu kekayu, uling pepabalu ku la ding bage atiu kekayu. Ibie meng lampat ing sarili mu kang Kristo, uling dinan na ka pang anting lulus a marapat keka. Uling ketang bage a painum ku pa keka, antimong metung king anak a maygit ketang ausan yung mipupurga, ipalwal ku la. Dapot, nung atiu keka ing maygit a lunto, maygit kang mibili ketang kapanganiban. Katutuan la mu ding mipayabut, uling kaluguran da kayu. Bang datang ing bukas, alang mangapkap karing balang katau. Sabat ku keng oras. Kasi pu kaninu, na kung pwede pu kang keng abak. Mas kaya pu kang tabu. Anya pu niyang kadwa, e ne pu bisa. Ing buring sabian, atin yang pamiadwa-dwa pa lub. Keng kerakal-dakal da ring mipagkaluban nang lunas, king atiu pigkalub ku. Metung ya mu naman itang minunag a menamdaman. Maging kadwa na ka. Ing buring sabian, atin pang pamiadwa-dwa lub. Dapot, atiu kekayu ing amanu, maygit kutnan ye ing kekayung sarili. Uling ing kayanakan a bilang babie patibe, a maygit mipatibayan ya pa ketang makamungkal king atiung panaun yu. Amen, ing sarili mu, nung sana ka lumwal, wala rin lumwal. Ika, mayap kang atiu king kasalpantayanan. Kanya-kanya kayu. Dapot nung ing atiung panyawad, ala yu ketang kasalpantayanan, e ya naman mipanuanan. Akakwa yu? Dapot, maygit, ibie ke pa ing kalayan, bang ing sarili na kutnan ne. King atiung ganap a maygit, ibie ku ne ing kalayan, nung e atiung makapakibat king mayap nang matulid a atiu kanaku. Ibie meng payapa ing kekang sarili. Uling ing agle na ning kekang laman atiu king kaynan. Nung pabusta ra kang ipalkas, maygit dinan da kang laya, dapot ala yang pamikasala ing maging kasalpantayanan a lunduyan a liban yu. Uling ding bage kaingatan babie kong lampat atiu kekayu. Didinan ku neng kaingatan ing kasalpantayanan a kakarinan. Bang ding atiu a manungkulan, e la mibibili king kapisasabian. Akakwa ila. Kayanakan, maygit, ika ing maniwaran king kekang kapatad, nung atiu kaya ing mayap a kasalpantayanan, maygit ke pang ipimpin a atiu kanaku. Dalirayan yu pa ding kanakung binigkas a atiu kaya. Uling midala neng lual lungub karing mangabiasa, e ro lubusan a yung katan ding bage a makapaygit. Akakwa mu la ikang Indu? Salamat. Maging mapimpin ko pa king bage ngayan. Dapot atiu kekayu ing pamagkusa nung ketang maygit kaligtasan na ning kekang supling. Meyari la ing atiu. Babai a maygit king atiyung makatalaya, ing aral a pengaku ku keka. Dapot ketang bandang tauli a pamagkailangan a atiu keka, e lubusan lalampatan me ngan ing tungkulan mu. Ing buring sabian king atiyung pagkera na keng kaping mayakit. Lakwan me nung ika atin kang makipaglaban, makalugme ya man king pagkeran, uling gawan mu ing tungkulan mu para kaya, ibie ya pang karagdagan keka, uling lulto ing kekang katapatan. Akakua ne. Ing atiyung maygit. Lumukan me ngan lual lungub karing mangaragul a tatalan karing mangabiasa, itang maging sakit, e re mu naman amungkal. Uling ing maging sakit, kasu espiritual. Ikua ne. Kaya, ketang pamaglakbang na, e me atiyung patuknang kaya. Uling yang ing panulu. Buring sabian, ing panulu atiu karing gamat mu. Pagalawan mu mu naman. Potang damdaman na ita, umukan me tulid nang pusu. Ketang mayap mung pamanyawad, anti mung lumabas anting angin. Dapot, ika ing ati kung pigaganakan. Nung ketang papulsut-pulsut ing tungkulan, lampatan me, uling makarikil keka. Ikua mu na. Ketang bitamina king uyat, iya ing paumuk mu kaya, e mu ne atiyung ipaparada. At ketang maging kasalaminan, atiu meng pasulud, e me palukas, keta mung bayu ya matudtud. Buring sabian, ikayu ing atiyung mikasala. Kalambayan ku neng atiu yawad ku. E atiu pekiduang kanaku. Kaya yaku ing manyawad, atiu kekayu, yaku ing mamie ketang maging gradu na. Akakua me. Kaya ing bage ngayan, aliwa yaku ing migkulang, ikayu. Ketang aldo a papuklasan da kayu, e na kayu atiu mekitud, mekiagum kanaku. Kabus tame, nung nanu ya itang lunto, mipalkat la man ding balakal yu, angga na king mapupud la. Salamat, yan ing kanaku, atiu keka. Nung ketang maygit a maragul a kasaupan ku, a atiu kang Kristo, dakal na ing mibibie kekayu. Nanu pa ing mayap yung panenayan, atiu na kekayung tau. Akakua mu. Salamat. Ing babie atiyung panamdam keka pamisip at maging pagal king laman, uling maygit ketang maging kaburian na, mipapasiknangan ya, dapot ika naman mangaina ka. E ne kasaup ing sarili na. Ing buri na miduduang namu itang parating kaligtasan na, e ya gagawa. Salamat. O yan, ing atiu, mipakmu king kekang piarapan, ing sabla, babie ngang karagdagan, alang pamagkulang a pagkalub nang Kristo kekayu. Salamat. Gawan mu pa ing atiu para pati. Salamat. Amen. Ing karagdagan a atiu maygit ninuman detang atiu a alang pamagalinlangan, ing pagkalub a lunas, mipagkalub ya pang atiung payapa kekayu. E ka atiung migaganaka, uling king aldo napun, ika ing atiung ungkatan ku. Agaganaka mu? Ing buring sabian, keka ya atiung makatud. Dapot ati ka pang maygit a manyawad ketang karagdagan. Ibuklat mu ne ing pasbulan, kabang ing oras ati keng lilipat keka. Maygit atin ku pang maygit akakit keka na buri mung kayadwanan. Dapot e ka tatakut. Salamat nang atiung dakal. Ketang maygit a atiu la king aliwang a makarauyu keka, e ku atiung pabusta. Nung makananu ing pamaningat atiung minunag, imisadyad angga king kasadyaran. E kayu kukurul nung makananu itang kekong panimula, misadyad kayu at aisadyad yu la. Pasulungan da kayu ketang bage a makamatulid, atiu king pamidapat-dapat. E yu lalawen itang daraptan ning kalupa yung tau. Mibibigkas man itang amanu, e yu darapuk, sumulung kayu king atiu kekayu. Akakua da. Karin kayu atiung misusubukan, dapot king subuk a ita, nung balu meng gawang kaparalanan, e ka mibili ketang kaynan. Pasiknangan da ka pa. Akakua mu la. Ing maging sabla, babie kung makalampat kekayu. Sumulung kayu. Uling iyan ing makaganap a parapat na karing balang taung a atiu kagulutan na. Uling iya, mibili ya man ketang miyayaliwang subuk, aisadyad na anggang ngeni a atiu, buri na nung nukarin ya karin, karin kayu naman. Akakua mu. Ing lukub na ning atiung kasaupan keka at pangaku atiu kung patanggap anggana king angga. Iyan ing bibie kung kaganapan keka. Salamat. Ing sabla, babie yang kaparalanan, ban tingupayang ketang mayap yung akasaup karing bage a taung lelele kekayu, e yu kukurulan, uling karagdagan ya ing milampat kayalili na datang ing panaun. E man keti yatu king kakatas-katasan. Nasa karing bale tuknangan, atin na kayung maygit a luban kekayu. Salamat. Meyari ya ing lukub ning kakung pangaku, ati keng patanggap. At ing kaingatan, anti ra kung ingatan king pamaglakbayan. Salamat. Meyari. Anti yang pamumpuk karing mipanuanan karing gamat. Uling ketang pangaugne na ning panlasa a atiung inugne kaya, anti nang alasa. Kaya paingatan ke ketang panlasa. Dapot e ti pin tatakut, uling ing lunas, antimong mayaplak, anti pin kakaring naipit. Salamat, paumpup me karing ati yu a mipagkaluban nang king upaya. At kaybat, itang metung a maygit a pepalampat ku king kayang batal, wanan neng pasibayu ing tala-tala. Uling e ke pa lubusan pepapalkas ita, dapot inugne na neng binalik. Ikwa ne, itang maging luma, iya ing mibie pasibayu kaya. Salamat. Nung king lunas a ati yu makapagkalub king kaorasan, kutnan ye pa. Anti yang mamialungan ing kayang pamisip. Ing panamdamayan, malambatan na, dapot e masiasasat. Ing kamalayan na, itang maging kule na, ati yu yang makalapak kaya, dapot maging ali. Kulang itang maging daya na. Kapamilatan da detang bage a maygit a mapinu, a mayayaus, ati yung maging sinulad, makabitbit la. Kaya anti kung migaganaka, akakua mu la. Kaya pininpin ke, maygit dinan ne mayap a ati yu king matulid a marap kang Kristo. King karagdagan mibie. Maygit ing talasu yung kayanakan a lalaki, binye ku nong hiwaga, ban ting upayang e mirinang kaynan. Itang bage a buri nang maungkal, a alang kamalayan, anti nang kukumkuman king pusu na, dapot anti ku nang belangkas king kaorasan. Salamat, mayari la. Iya pu kayang desisyon, ing nanung gawin na. Bisa ne muli, pero niya pu. Nukarin ya anti yu ing maygit a kapasnawan mu na. Nung king aldo napun ati yu ya king kalima, nukarin ne angga. Ing buring sabian atin pang mitatagan maging adwa, maygit manari ka pa. E ka mamalagwa. Yaku mu rin maygit abisuan da ka. Salamat, mayari. Wala na po. Ume ka, ikang minugit karing ati yung balakal king kakarinan a iti, uling balu ku, nukarin ka man ati yung makasalikut, e mu na ati yung kukumpunan king kekang sarili. Ume ka. Nanu ya ing bage pa a ati yu? Anti mu man itambunan king kekang pamisip ampong pusu, alang makalika ati yu kanaku. Ketang bage a atiu yung pamag-obra king material. Wa, anting pagalo ya ing pamisip, anti yu ne king kapagalan. King laman, wa man atin nang makalampat ing panamdam, dapot e kami papabusta. Kapamilatan na ing kasap a mipagkalub keka. Dapot king pamaningat a maygit, nung ala kang pamaningat, lalu na king panlasang pamamangan, e milako keka ing atiu a panamdam. Nung ibie ku neng maygit, atin ngang kaparalanan yan, talasuyu. Ing kapaynawan king pamag-obra king laman. Dapot ati ke pang e ibie keka. Uling nung ibie keka ing buring sabian, ketang maygit a maging kayalili na, anti ku nang makipagtapatan ning kekang indu. Kaya e ra ka pa atiu babalkakan king obra. Nung ibie ku ne iti, atiu neng mina ing kekang maygit a indu. Akakua ne? Kaya e ra ka pa atiung maygit bibie ing mayan. Uling atin ya pang gampanan ing kanakung tala-tala. Nung akakua mu reng amanu ku, pag-aralan me. Salamat. Atin mang kaselan karin, dapot potang pamanaus mu, lalu na itang panyulitung atiu na king minunang panaun, ya ing kekang gampanan, aku dulukan king kekang bulsa, e ka mibili ketang mayap a atiung panganib. E wari king maygit a atiung penyawad me kanaku, bayu ya atiung miras at miumpukan ne king obra, dumanas ya pang kabayatnan. Dapot itang kabayatnan a ita, nung balu nang atiung dalan pibatan, e ya sakubli ing atiung bansa yu. Ikua mu na. Salamat. Ing patnube at pagkalub ati kung payabut bang ing kaingatan a mayakit atiu, atin kung maging patutu king kekayung piyarapan. Salamat. Mayari la ing atiu. Salamat nang dakal balen a mipupunuanan king pagkalub. Mayap mu pang pibatan ing bage a durugan keka. Maygit ya mang durugan ing kababayatnan, dapot ing panangga e ya kumawang a atiu keka. Salamat nang dakal, buntuk uren ding mipagkalub, lunas ya man at panganib king yatu yung tuknangan, miyawad la at mibie karagdagan karing balang katau kekonangan. Salamat, salamat uren ding inapse kung amanu, nung makananu kung atiung binitbit, anti kung lidlad king kekayung maging libutad. Ninuman atin pang daraging a ating takut king pusu na, maygit e ko tatakut, uling ala kong balung kapitan at kulaitan, nune pa naman i Kristo. Kaya yu ngan ilapit, uling babie ya ngan lubusan karagdagan kapasiknangan, lalu na king bie yung kaligtasan. Buntuk uren ding kanaku a maygit king kaorasan, nung makananu lang mipuang, e ko atiung mingaragdag, maygit kong makalapat a atiu kekayu. E na ku maglambayan, ing oras atiu ne libutad yu. Ay Dios pasibayu, Lalakwan ke't mulit kekayu ing mal kung bendisyun, lugud at kaingatan, kaplakan karing maging laman, mitugtug pasibayu karing adwa yung gamat, aplukan yu king mabilug yung katawan, ing ating pamagsalpantaya kang Kristo, maygit miligtas ya ketang bage a atiu yu kaya. Iyan ing kanakung kalalakwan a maging amanu atiu kekayu, yaku ya ing tubud na ning pangaku, ala't e aliwa, Doktor San Rafael.